When I welcome you, say na chairman you be. No. I be na. What's up, my nigga? I don get myself back now. Well, I dey tell you, no be small thing. Time for content. Hello guys, hello people, my people, wonder shall never end. This guy wey una just see for this video so, wey dem dey call Oscar Brown. Hi, Chim o, na this guy be RIP. Wetin happen to am? Why he take get RIP? The guy sick? The guy get accident? No, na the guy bestie, best friends, na dem poison am. Una hear am so? Na dem poison am, my people. I see this news and say, no, I no go fit pass am. If I pass am, my mind no go let me stay. No, no, no. My people, YouTube queen, hi! Una need to know this one. Una need to know. So make everybody be careful. This 2022, even friends are not smiling o. Hey, this guy wey una just see here so, full of life. No be the first time wey the thing dey happen. Na only this one the thing take pain me say, why the him no come put eye for ground well well? Eh? This guy wey una dey see so, famous well well for TikTok o. The guy also dey for Insta o. This guy na content e dey create day and, in fact, just go see. Now this when dem dey say people dey create content, even as e don even die sef, I dey watch am, I still dey laugh for wetin e don do for ground. Why God o, people wicked sha. Wetin happen, my people? The thing wey dey happen be say, this guy, inside January, dem say dem don first poison am before. Yeah? So dem rush the guy. God, thank God Almighty, the guy come survive am. Luck come dey with am, the guy survive am after dem rush am and all that. So the guy pick up life again, come back, come pick up him life again. My people, until a day go here now, when this person come decide to try again, and this time this person come succeed. Wetin dem confirm now say e happen to this guy? Wetin doctor confirm? Wait, like, e be like film, because this guy post video 3 days ago. In fact, immediately before he even die, he post video. Before he be RIP, he post video. Eh? What a wicked world. Wetin una dey jealousy for? This person, you go dey watch everybody now, the way everybody dey cry. Go everywhere, people are crying. What will you gain? What shall it profit a man? If na the way the boy dey dress, because sometimes, you no need to get money wey full this world before somebody go jealous you. Sometimes e just be say your smile alone, because people dey attractive to your smile. Your friend fit just pick offense from there, go just dey vex. Which kind smile you dey smile wey dem just dey like so? Or na only you react to that video. How come your own just go viral? How come dem go just dey say you fine, you fine? You know, things like this, guys. Some people, that's why if you get friend wey you be say dey always criticize anything good wey you do, just be careful of that friend. He can do you something like this. He or she can do you something like this. To be frank and sincere, this man wey una dey see right now, this fine, this handsome guy, this guy wey full of life, get plan for future. When somebody, wicked soul, decide to send to early grave, chai! What a word. What a wicked word. And this guy no be my brother. He no be, you know, any, but he's a human being. He was, na person he be before. I mean, how am I even gonna say this? Na human being. Although the poor man, the poor guy don go right now. Eh? This guy now, wetin he do you? You, I dey talk to you. Wicked soul, na you I dey talk to. Wetin he do you? Wetin you, na cloth wey dey wear, you no fit buy the same wear. Wetin this guy really do? You feel intimidated because sometimes you no go know, you go get friend. Yeah, I used to get friends like that before. You go get friends, they go feel dey intimidated by you. Like, no be say you fine pass them o, to even start with. Like, I mean, everybody get their beauty. They are fine, they are okay, they get the big, you know, they are fine. But something dey wey God bless you with, wey they go still jealous. That your luck, your destiny, your light, they go jealous. Like, ah, as me just get big backyard like this, how this one wey no get big backyard, you go dey friend am? Like, serious. They pick off any small thing. They neglect you. They use their mouth try to talk you down because they don't know the potential. They don't know how God take create you. The more that they do, you dey waka dey go, they go dey ah. So people like that, when you stay too much in their midst, they are going to do you something like this. They go do you wetin they do this guy. Poor guy. Poor guy. May God Almighty expose that person. If there be two, there be three, one of them go come out to say, "No, I cannot bear this anymore. Let me say it." And he go come out to confess in the mighty name of Jesus. My goodness. Ah! How the parents go do? Who be this person? Like, how you go feel when you go know say somebody consciously? I mean, this one no be mistake, say he fall for main road or a motor hit am or accident. This one, I mean, this one, you do am consciously. You were aware of what you were about to do before you do am. Now you bring that thing come from house. When you want put for a drink or food, anything you wanna put out for am right now. Now you bring am come from house. You protect am, make nobody see am. You dey wait for that good time to put am. That time when nobody go see you. And that time really happen, you put am. You were conscious of what you were doing. You know say if this person die, no go come back. No matter what, even though say you wey do am now spend 200 years, you are not going to see this person anymore, apart from those videos wey you do around right now. Like, finish. Why the wickedness? Mona, stop. Mona, people, be careful. They go say the person dey form. He too dey form. He asthma too dey form. If like, no, now you think I say na forming. E no be forming. Because if wood no get hole, eh? Ant no dey enter. Go try and look am. Any wood wey no get hole, hole no first dey there. Ant no go dey crawl, dey come make e enter. Ant, you go dey see them, they go line up, follow the wood. They go go up. The same as you take see them, they go up. They go turn back again. You never see, I go look wood. They go dey come back. All of them go waka comot because hole no dey. They cannot penetrate in. That is na so bad friends be. Na so some friends be. Once you no get them, they don't know anything wey dey happen about you. They don't know anything absolutely about you. It's good. You are safe. You are safe. Sometimes you share your achievement with friend, and you don't know say you just dey use your hand take dey give RIP to yourself small small. Go come say, "Why be say na only you the thing dey happen? Why only you? Why no be him?" Before you go know, you are a goner. I advise everybody, please, mona stay big, mona be careful of friends. Drink, mona no dey drink anyhow with these people. Play with them, don't eat with them, don't drink with them. Buy your drink, hold your drink for hand. Person go talk to yourself, "Abeg, my throat dey pain me." Ah, my God. Abeg na abeg. Na God I take dey beg. Mona be careful. Italy for year abroad that day, na somebody see poison person for abroad though. Say they give you paper, they never give me. So you no fit get patient, make they give you. You give her poison. That, now the paper you waste. So people are wicked. People, human beings, it no matter who they be this time. It can be your relative, but just be careful. Only your belle now you know. You don't know the next person. So be careful. People dey with now this abroad. People dey when you are they come abroad. Some of them still dey live for camp, and you are living big. Probably living in a big house, driving the best car in this Europe, and you want to go and make friend with that your friend when you live for camp, wey still dey struggle to get document. You want go now, you go kill yourself now. Now you give RIP to yourself like that. So please, may his gentle soul rest in perfect peace. And you, wey give RIP to this guy, now God know what he go do to you. Nothing lasts forever. That we know. We come to this world, all of us, one day we go comot, either good or bad. Now death wey everybody owe, but at least make person spend time with God give am here, without you pushing that person out of this earth with jealousy. It's bad. My name remains my first lady. Stay blessed, guys, and then bye bye.